E preparacion ta bay bon, e training ta bay bon, no ma cu nos tin tambe besides e training tin cu recauda fondo pa yuda cu e pasajenan y e uniformnan, e estadianan di e mucha ta wordo paga eybou, pero nos mester yega eybou na Puerto Rico. Conta nos kico bo ta haciendo pa asina yega na e fondonan necesario pa bay eybou nan. Ok, nos ta tin e bar y cushina un biaha na veld, pero esey a yuda un tiki, pero diasabra awo nos tin e fundraising grandi cu ta na Cura Cabay 55, nos tin un snack box di 12.50 cu ta tur caminda bo ta wak e, nos tin e riba tur e Facebook nan, riba Snapchat, tur cos. Dus bin bini uno, bini tur, bin yuda nos, bin yuda bo team di Aruba, bo team di Junior, pa nos por yega Puerto Rico. Diasabra tambe nos lo tin un caha, dus un box di tip box buta, caminda tur hende cu kier contribui na e muchanan por yega y pone den e box. Ora bo yega tambe diasabra, si bo kier deposita na un cuenta, nos ta nan bo e number eynan mes y bo por deposita na e cuenta pa nos por yega pa paga nos pasajenan. E ta 14 mucha homber, dos coach, mi tin Roger Trump y Elvis Perez, cu ta e dos coachnan banda di mi, cu ta preparando pa e viahe aki. Si, nan ta hopi entusiasma, pero e problema hopi biaha cu e edad aki cu nan ta bira aburido di train tur dia, dus pa nos varia un tiki, m'a dicidi cu nos ta train riba diferente veld, dus un dia riba Brasil, un dia riba centro di Barrio Lago Heights, un dia na Savaneta y aki tambe mes na Carnival Village, nos por us'e pa nan haci nan physical training. Dus dis pa nan tin un otro lugar pa bay tur ora cu ta haci e training un tiki mas interesante. Di ki ora pa ki ora e fundraising aki lo ta? E lo ta diasabra na Cura Cabay 55 di 10 or pa 2 or di atardi. Bo por busca bo box. Tambe nos lo tin sopi pa bende, nos lo tin Johnny cake cu keshi, Johnny cake cu saltfish, cos di bebe. Dus e ta bay ta echt un fundraising grandi y mi ta spera cu e pueblo di Aruba lo sali afo y para nos tras pa nos por logra nos meta. Tin un number di telefon cu lo por contacta pa asina haci donacion na dje pa asina yuda boso? Sigur cu si, bo por yama na 593 6620 560 61 69, esey ta Uca su number.